Детский смех, радость и веселье царили на празднике Ораза-Байрам в мечети села Мазанка. Талантливые ребята, аниматоры детской студии «Поле чудес» в образах сказочных и мультяшных героев превратили это детское мероприятие в настоящую сказку. Selâm aleyküm, dostlar, ürmetli ana-babalar, qartana-qartbabalar, dostlar! Oraza bayram mubarek olsun! Bugün biz qızlarnı ve oğlanlarnı oynamağa, yırlamağa ve şeñlenmege öz acayip yurtumızğa davet etemiz. Siz bu seyaatqa barmağa isteysiñizmi? Qollarıñıznı köteriñiz! Maşallah, balalarımız! Bir, eki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, doquz. Дети – особые гости сегодняшнего праздника. Этот день для них был полон сюрпризов. Красочная программа, конкурсы с любимыми героями и разнообразные подарки вызвали радость, счастье и улыбки на лицах маленьких гостей. Особые эмоции они получили, скатываясь с огромного батута, который был установлен во дворе мечети. Этот день мне сильно запомнился. Сегодня были такие незабываемые праздники, подарки. Первый мой Ораза Байрам с такими батутами. Я испытал необычное ощущение, покатаясь на них. Я сегодня много играла с аниматорами. Мне очень понравилось. Получился чудесный праздник. Были аниматоры, было весело. Пришли все мои друзья, взрослые, qartanашки, анашки. Я сегодня получила положительные эмоции. Мне очень понравилось, было весело, круто. Было очень хорошо, очень весело. Мы, я пообщался со своими друзьями, все были очень рады подарками, конкурсы были очень интересные. Я благодарю бабашек, анашек, эмджешек за то, что сделали для нас такой праздник. Отмечать религиозные мусульманские праздники всем селом в Мазанке – давняя традиция. Но впервые в этом году с таким размахом его провели для детей. Так активные местные жители, объединившись, решили поздравить маленьких жителей всего села, подарив им большой праздник. Cemaatımız küç ğayretin ayamay muqaddes Oraza bayramınıñ soñki künleri endi balaçıqlarımız içün de bugün bile bir şeñ büyük eglence bayramı çevirildi. Ana bu animatorlar kelip bir talay gorkalar şeyler yapılıp çalğı çağananen balalarnı şeñlendirip quvandırıp ana bu balaçıqlar bu şeylerge körip ögrenip bular endi qanına siñdireler. Neçün degende bu yarın kelecek bizim nesilimiz, dünya olarğa qalacaq. Ana o şeylerni körgen balalar bunı endi ömür billâ unutmazlar. Этот год был очень знаменательным, то есть очень много работ провелось в нашей мечети. Мы, объединившись, построили ифтархане, мы сделали хороший ремонт в мечети. Allağa çoq şükür, elhamdülillâ, все получилось. И в этот Рамадан мы решили завершить, скажем так, его вот таким вот замечательным детским праздником. Я думаю, все получилось, все удалось. Очень много радостных детских лиц, очень много радостных взрослых. Ну и, конечно же, ни один крымско-татарский праздник не проходит без угощения. Для жителей села приготовили вкуснейший плов. Гости поздравили друг друга с окончанием священного месяца и насладились атмосферой праздника. Мероприятие объединило детей и родителей, подарило им хорошее настроение. Oraza bayram hayırlı olsun milletimizge, episi qırımtatarlarğa, episi musulmanlarğa. Bizim köyde bıyıl pek yahşı remont yaptılar. Maşalla yaşlarımızğa, bile bayram yaptılar balalarğa. Balalar pek sevine, bizler de pek sevinemiz. Alla bersin, чтобы у нас была возможность с каждым годом увеличивать эти грандиозные праздники, давать больше радости, чтобы дети стремились к исламу, чтобы они понимали ценность bizim milletimiz Qırım adamlarımız. Я поздравляю всех мусульман с Ораза Байрам. Желаю, чтобы все дуа принялись, и чтобы всегда все в мире было хорошо. Я очень рада, что наш народ в этот байрам так сплотился. Эмоции море. Надеюсь, что мы продолжим эту традицию у нас организовывать такие праздники. Thank you.